Suv anbarları endi aman-aman episi qurudı demek mümkün edi, qurumağanı da quruttılar, bir yerden, bir gölden bir göle aydap. Soñ suv yoq demek mümkün soñki aylar, keçken yılımıznıñ. Amma, Allağa şükürler olsun, bu yıl, bu qışta qarlar yağdı, yağmurlar yağdı. Onıñ içün biraz bu suv, işte, suniy göller biraz doldı. Dolmasa da, işte, bir birinci qardan soñ 30% dolğan degen ediler ükümetlerni. Bundan soñ daa mına eki kere qar yağıp aldı, em yahşı qarlar yağdı. Ebet, dolu olmasa da, yarısından çoqu doldı, dolmadı, işte, yarısınace keldi suv. Şimdi, mına bugün de yoldan qayttım, ne duydım? İfaq-tüfek bile özençiklerden ketseñ, suvlar aqıp duruy. Aqay, amma doğru o suvlar ya çöle kitiy, ya deñize kitiy, Qırımnıñ suvı. Amma onı toplayım da, bir şey eteyim da, halqıma suvğa toyurayım degen şey bu devlette yoq. Mına böyle işte, suv Qırımda yoq degil, amma olğan suvlar da aqıp kitiy, ya söylegenim kibi deñize, ya da çöllere, işte nafile.